masotmisa. Ithum katonga khokharum laa sāngarumsa. Meitei tui eina masāluimara, chiwuivang ishi choir hi cross akha ngavātaira da chi ringphānaida ina hili rānganingkahaina. Laga ishi choir wui, UBC choir wui ministry ajakum eina ithumna panglāk eina kasā akha leida leiya. Chiva khikhala jiakha, ithumwui laa kasā hi mi ngarai mamānlaga laa kasā maningakho kaji hi yaruilila phaptāngasak khavai chi ithum sālākda leiya. Kala rāzangkahaiya leikashiya ojā ngarābing, ichichāwui church lila chi kasā milāklo kaji hi, thāda ithumwui choir wui request akhana. Ithum katonga Vareli masotmingarumsa. Khokharum laali 98 hi sāngarumsa. Khokharum laali 27, 27. KKL number 467, 467. KKL number 564, 564. KKL number 29, 29. KKL number 551, 551. Program huimeida haokaphokliva atam matāranglakha haophok kahai ringphāmeiya. Meitei laa sālala mathā, Tangkhul laa sākha mathāmeilui. Aja conference wui choir, Union Baptist Church wui choir ringphānāya, ringphā kachangkhatta. Hithāda kachip khangarumli, Varivarali masotmi khangarumli, masotlaa kasā hina apong kachungkha eina mapung phāngasaka kaji hi arui conference, arui ngayāla ithumli experience sāngasakda lei. Haklāk kahaiya message aja conference wui choir hina khuirāmihaira. Nathumwui mirin ringphāmeiranu, Varivarana lumashanmida chuikhameiya mirin samphangranu kaji hi ithum katongawui seihāna. Kachikathāna UBC wui director Ojā Sochihanva ngalā ngashir jila. Apreiva chi pianist na chi. Kachu khani zatda lei. Kaji hi tarākha ngahāna. Tharmihaoga. Chieina Ojā Sochihanwui apreiva Nono Wolengna akshi nang ningkāmihaolu. Hina apreivana ye. Aruiva ithum confusion maleiluimana. Arui khongda khalei hina Thanmila Kashung chi phaptāhairara. Ina Varivarawui tui akha hithāda pāshoka. Akhana akhali ningaishida kaphā ot sākhami, leikashi chitheikhavai ngachon ngaroksa. Mi kaikhana kasā thāda masāla ithumva mamalaihaila kachip ngarumchingsa. Kala akha eina akha mataimeida kasatsang ngaroksa, kaja Prohowui zimiksho chi rānganaihaira kaji nathumna mik eina thei. Kayākha mathāda haophok haisālala, kupkasang maleiakha mapung maphāmana. Ajawui conference kala annual gathering hiwui khanaowa ngayāwui khokharumli rāzang kahaiya shitkasang ithum saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu. Arui ngayāwui matuime hi ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Doctor Jolly Rimaina paokaphā chi khuirāmiluishitra. Ithum haokaphoklā sāda congregational hymn hi khokharumlāli 433 hi sāngarumra. Invocation prayer hi Mister Nganingmi P Shimray ojāna khuimira. Chiwui thichangli aja TPPA wui President Reverend Sunny Ningshenna atam chi khuimilu. Ojāna kakup eina ishi TPPA wui Women Fellowship pāshinala atam chi khuimira. Ithum saikorana nganingkāda khokharumlāli 433 saikorana masotmingarumsa. Yarui pamsei. Seihā sāsei. Reikhamataiya, tharkhamatheinga kasā Akhava Varivara, Naga Baptist Pastor Forum Manipur, kala Tangkhul Baptist Pastor Association khani hi Somdal Baptist Church li nana mayāmida, program haokaphok eina thuilaga aja rāshungda, Prohona sokhami lungli mapung phālāk eina zattālaga, arui ngazinla TBPA wui khanaowa ngazin khokharum hili Prohona ngarummida haophok khamiwui vang narikhawui mingli ningkashi masot midalei. Proho, arui ngazin program li sharuk khuida khaleibing, nawui kharinga tui shākhi sāmikida khalei ojā, kala hili kazip ngarumda khalei saikorali nawui ngarai kachā sokhami rāshungmilu. Hikathā program li rākhangarum saikorana nawui kharinga tui shālaga shitkasang mataisangda nali nganaikhamei pheikar khuiluishitranu. Proho, arui ngazin zattākida khalei program saikora nawui pāngli horsangdalei, nana khuimida sāvaimida, ithum saikorawui vang sokhamiya atam ngasālākranu da Proho Jishu Khristawui ming singlaga Avāvali seihā kasāna. Amen. TBPA wui kumpei kazip. Ajakum hiva unique sālāk kahaiya TBPA wui kumpei kazip history li unique sālāk kahaiya akhana. Thuikahaiya atamli Naga Baptist Pastors Forum Manipur da triennial gathering sāra kajiwui vang eina Somdal apam hili kapangkhuida, hili rungki kaji atam tharan, ithum pastors bingwui gathering sāhaida, khanishi ngalon machirar marali, chieina hili ngarumhaosa da, ithum assembly li chi tuitak khuida, Somdal Baptist Church li chihān kharā atam tharan, mathān tutup eina mayāmida, ithum aya thuikahaiya date 17 wui eina ringphālāk kahaiya sheba samphanglaga ithumwui kumpei kazip kala triennial gathering hi pamrāhaira. Manipur Naga Baptist Pastors Forum wui ningshila kachungkha mihaira. Inala ngateihāng kahaiya khi mila maningmana kha thāda TBPA nala ningshihaira kaji tuikhur khamanglala mahāngakha maringphā phalungmara kaji vang eina atam hi kakhui kasāna. Iram Somdal ningshi kachangkhat kho. Hithāda kapi kapam saikora kala ithum kharā phungvabing nathumna kashap eina tangda nathumwui khalei khuishoklaga gift einala tangdala ngarinmida rākazang kachivali sākhami saikora hiva ningyāng kachangkhatta. Kazā khamangwui eina haophokta kapi kapam sheba malāngmana, ringphāya. Ina aya MBC wui quinquennial Chandel li tāda mathālāk eina sāmi. Maring, sorry, Anal Association na mathālāk eina sāmi. Kha imayur malāngmana. Chi hithāda nathumwui church kahahakbing, nathumwui khaleila ningtonglāk eina khuikashok hi eina rākazangabing chinala Tangkhulwui sheba kaji chi chithāwui eina kahānglāka. Da hi ithum imayur Tangkhulwui nathumna hithāda sheba kasā manga eina ming khangkāda khalei saikora hi Varewui ming tekmateipairanu. Khanao eina tangdala hithāda Somdal Baptist Church na ningtonglāk eina otram ngathā kashap Varewui pangshap sokhami mavātlākla leimichingranu kaji hi thāda ningshihaira kaji tuikhur eina ngasoda ishi TBPA saikora member saikora mathun eina chi chiphun khangaina seihā tui hi. Lan einala kachungkha mingai, nathumna sāmikahai phaninglaga chang, envelope la kasāsā eina khuishoklaga mingai kajina. Kha nathumwui eina church bingna ithumli TBPA katomla ringrāsailu chila vaishilāk haokida, kathālala akhava makhami masāpaimara da phaning kaji. Chieina citation akhava thāda misaida citation akha ngarānhaida lei. Hila, ya, kali hairakhala changda machimialu. Citation hila kateonao thāda cute sālāk eina misei kajina kha, hi ning matongmana ithumwui hi, kahak khamilākra. Kali haini kathāda ashina kachā sāhaonu da. Citation la kahak ngarānhaida leiya chi ithumwui ringkaphā wuklung ning katong kaji theikho. Chieina hi thāda ithumwui yaokahoma ithum khayāshi kapaiya Somdal Baptist Church wui ithum khayāshi kapaiya yaokahoma Reverend Aping Khamrangna shoklaga ishiwui ningkashi panglan hi shokkhuimiranu. Shokmanda leilaga ina pao kani. Tangkhul Baptist Pastors Association, Tuikui, the Shepherd's Heart, thank you, Somdal Baptist Church, for hosting and sponsoring the 61 Tangkhul Baptist Pastors Kumpei Kazip, 17 to 19 February 2025. This service that you perform is not only supplying the needs of God's people, but is also overflowing in many expressions of thanks to God. 2 Corinth 9:12. Reverend Sunny Ningshen, President TBPA, Reverend Mayon Singh, Secretary TBPA, kajina. Hakta leiya. Ningshi kachangkhat haira, laluishitda Somdal Baptist Church kala yaonao saikora member kachivali thāda ningkashi chiphunluishitda lei. Chieina ngasoda iwui ningkashi hi ungtamo ata sālala, thāda katonga members kachivali zangda TBPA member saikorawui ningkashi phongshokna da kakhuimilāklu. Chieina ngasoda ina tuikhurkha ishi TBPA wui phungvu shong einala ningkashi mingai. TBPA wui members nathum saikorana ngazanlāklala nathumna shitkasang kachihān leida term akhawui vang 2022 wui eina 2025 alung hili otram ngathāmi khavai, i kala ishi secretary Ojā Mayon Singh, ina aming mapanluike, ithum working committee katongali nathumna kachihān leida kapangkāmida otram khangathā samphang khangasak nathum kachung, nathum katongali ningshihaira kho kaji chi hāngkhangaina. Ithum khavāt khangazan kachungkha lei, ithum otram khangathā lungli maungtamo ata kharala kachungkha leilāk chi mayāchaowa. Kha khamathā akha khanimangla TBPA vang pheikar khuikahai, program akha khanimangla machukshokla sākahai khalei saikora chi nathumwui katom khami manga eina, kala nathumwui seihā sākhami manga einana da shānkhuida nathumli ningkashi phongshok khangaina. Chieina ngasoda ina sakrumda khaleiya ithumwui working committee, kaikha zangluira, kaikha shokhaora, athumlila ningkashi kachungkha mingaiya. Ojā Mayon Singh, iniva khongnaila sāda nganailāk eina sakrumma. Kashi kaphā katonga, TBPA wui eina kashok zang katonga, a lairikla kateokha kapithei sā jihaokida, khikhi katonga hi ana kasālāka, stationery wui ot ranu, newspaper wui ot ranu, or clarification, khikhi katonga hi ayarli sākapai katonga hi, ana chithāda mathālāk eina sāmilāk haira kho. Chieina ngasoda ina sakrumda khalei working committee katongalila ningshi, ithum hi ngacham tham eina, hisa, hithāsa ji khipāla ai kaji maleimana. Ringphālāk eina sakrumlāka. Ithum chān ngazeklala, khipākhala thāda, ithumwui opinion chi ai kaji yākhet ngaroklaga kaji maleimana. Yarui saikora chākapai hina phāmei jiakha da katomlaga katonga hi kazatwui vang eina ithum Chi kharar maleingaroklākmana, ringphālāk eina sakrumlāk haira. Chiwui vang eina working committee member nathum saikorala aming eina mapanla ningshi haira kho. Varena nathumli mataimana somiranu, nathum ministry la mangā vāmiranu kaji hi ina arui thāda president akha sāda nganinghaokida nathumli iwui ningkashila chithāda mikhangaina. Arui nathum phungvāki kajibing hila chithāda nathum mataimeikhārda, khokkayang kasāda sakrumda phungvā kashap ngasāranu. Varena nathumli ngasomida aruila hakkhamei ot mangā kachungkha kakhuisang kaphangla ngasāluishitranu kaji chi hāngngaiya. Iwui ningkashi hi hili tangmarar. Arui women shongwui eina teomeikha kachambingli pānglan sāngaida hāngli thai. Atam kha rākhuimiranu cho women mission chieina. Ishi women shi marāki jila. 6:30 jihaida marārang jiakha kathā jido. Ha. Matārang jang. Ai, asem makila sāhaoranu. Da arui ithum, ina ishi kachambingwui aming pāshokki, office bearer athum mathang mathang kānganingmihaora. Laga chi katharbingla pāhailaga ishi ojāna phonda installation wui atam chi singkalaga khuikhavai vang sāhaosa kaji chi hāngngai. Ina aming pāshokki, working committee ishi TPPA wui President ili nganingda lei, Vice President Reverend Shimreipam Phungshok, a hi masākapai khalei vang eina marāthura, Secretary Reverend Mayonsing Moinao, Joint Secretary Mister Wilson Ngaraisei jila. Pharak tāda leiwa program hi jang. Arui kharāva marārang kaji sāni jang. Tahun khangarai khangarai haosa. Maningkha ishiwui kapharak tāki jili ji. Choir na laa kasāmisālu. Laga rāngasak haosa. KKL number 392, 392. Ishiwui khayonna, women bing ishiwui khayon maningmana. Thakmeida haophok kahaiwui tākhanar jirali. Chieina, akhapava atam chālāk eina rāda khalei kasāna, 6:30 matāna thukida va atam vātphaida pamkasāli tai. Ta hithāda kateokha thakmeida yonkahaiwui. Thakna da haophok kahaiwui khayonwui ringkaphā kala lei. Choir wui mathālāk kahai laa chi khanganā masamphangsāmara. Ishi hithāda mayonsāsi chiya. Ningshi kachangkhat kho. Nathum mathālāk eina laa sāmilāk haira. Ningshi ina thāda athang repeat masāluimara da makasāna. Ishiwui speaker deliberately nothā kahaila maningmana. Speaker khani akha pamthura. Akha Ojā Jolly Rimai pamda lei. Da ningshilāk haira ishi speaker binglila pamda khaleiya thuikahailila kala choir. Ningshihaira kho kaji chi. Chila ngarumsanghaoki. Arui ishi women chairperson Madam Achui Mangashong rāda chiwui khikhala kacham shokhaoki kajibingli certificate nao ava ngarānngai ji. Ana atam rākhuimihaolu. Ningshilāk haira atam khamiwui vang. Ishiwui TBBA wui president li phonda ngarānmi ngasaka. Ishiwui hi shokhaoki kajibingla makhaila zingkum kathum, ajawui term hiwui alungli otram ngathārāmi kahai hiwui vang ishina certificate hi eina award sākhangaina. Chieina ojāna thāda pāshokmi mamanlaga ngarānmi mamanhaoranu. Hili kapihaida khalei hi Tangkhul Baptist Pastors Association Women Fellowship Certificate of Service. This certificate is awarded to Mrs. Pamchui Kengu Kashung, wife of Reverend Dr. Ringphami Kengu Kashung of Home Baptist Church, with appreciation and gratitude in recognition of her service rendered towards the ministry of Tangkhul Baptist Pastors Association Women Fellowship and for the extensions of God's kingdom. As president from May 2022 to February 2025, Reverend Sunny Ningshen, President TBPA, Pamchui Kengu Kashung, President TBPA WF, Wonthuibi Zimik, Secretary TBPA WF. Arui phonda nganingmihaoranu, asam eina pātālaga chi installation chi kala farewell wui seihā chi ojāna sāmipai khavai. Ngarai kachaiya certificate nei ina mapāshoka, kha hi Khanmila W Shimray, wife of R Emson W. Shimray of Teinem Baptist Church, ana as Vice President from May 2022 to February 2025. Wonthuipi Zimik, wife of Reverend K. Theophilus Zimik of Lungphu Baptist Church, as Secretary from May 2022 to February 2025. Ningyami Lunghar Woshi, wife of Frank Lunghar Woshi of Lunghar Baptist Church, as Joint Secretary from May 2022 to February 2025. Jessie Rose Chamroy, wife of Reverend Luther Chamroy of Halang Baptist Church, as Treasurer from May 2022 to February 2025. Ngachonphi Mungrei, wife of Mr. Mingmayang Mungrei of Thoyee Baptist Church, as committee member from 2022 to February 2025. Khanaowali Shangmila Shanglai, wife of Reverend Arei Shanglai of Khamlang Baptist Church, as committee member from May 2022 to February 2025. China women wui kacham working committee na, Miss Pamchui Kengu, President, Khanmila W. Shimray, Vice President, Wonthuipi Zimik, Ningyami Lungharwo, Jessie Chamroy, Catherine Zingkhai, hibingla pa zangki jila. Aruiwui outgoing li. Catherine Zingkhai, Chuingam Shokungnao, Aminao Ngalung, Iris Zingkhai, Shangmila Shinglai, Ayao Zimik, Ngachonphi Mungrei, Ngalanim Phungshok, hibing hila kashok nganingmihaolu cho. Shokserla, hibing mana ki sāla. Okay, thākha china kupaira chang. TPPA wui shong eina ina pāshok haoke, President Reverend Sunny Ningshen, Vice President Reverend Shimreipam Phungshok, Reverend Mayonsing Muinao na Secretary sāda, kala Joint Secretary na Mr. Wilson na Khidei, Treasurer na Reverend Ngalengmi Vashai Zimik, members na Reverend Meiteipam Muinao, Reverend Rinchui Jajo, Reverend Jesima Rungshung, Reverend S.W. Vaomi, Kuira Stanhope, Reverend Stanhope Makung, Reverend Dr. Ringphami Kengu, Reverend Joel Riphung. Kala auditors na Reverend S.P. Mahaphang, Reverend Alex Shang, Mr. Peace Vashum. Hibing hi kashok nganingmihaolu. Laga phonda arui katharbingla ngarumhaosada hāngda lei, chieina katharbing chila ina phonda pāshokmihaoke, katharbing chila phonda rānganingmihaolu. Reverend Soprang Machiri, President, Pastor, Kachai. Wui eina hi Reverend Rinchui Jajo, Vice President, Reverend V.L. San Nakhidei, Secretary, Reverend Phungreikan Shang, Joint Secretary, Reverend Mayonsing Ngalung, Treasurer, members na Reverend Varemi Chithung, Reverend Jesima Rungshung, Reverend S.W. Vaomi, Reverend Dr. Ringphami Vashung, Kashung, Reverend Stanhope, Ngasanngam Ngalung, Pastor TBCS Litan, Ngachanso, Pastor Chalou. Kaikhava athang repeat sākahaila zangda khaleina, continue sāki kajibing chi chang. Hibing hi kacham maphungvāla zanga, ara kathar rāzangki kajibingla zangda lei, hi ara rāda khaleibingna shoknganingda khaleina. Chieina Ojā Kathing, ana install sāmikhavai vang ali apam hili hodalei, phonda ana shokla installation atam shokkhuimihaona. Kuphairala ji, kuphaira jihaida maleilui jiakha kajina. Mrs. Wonthuibi Zimik hi President sāda, Vice President na Mrs. S.P. Jenny, Secretary na Mrs. Yirmi Muinao, Joint Secretary na Mrs. Anim Khapai, Treasurer na Mrs. Ningyami Lunghar Woshi, Committee na Mrs. Sangmila, Mrs. Pamreiphi, Mrs. Apem Ningshen, Mrs. Ayao Zimik, Mimi Zimik, Christy Ronra, kala Ningchangwon Zimik hina Working Committee bingna arui pāta kahai chi. Ara auditors kathar rāzangki kajibing, Peace Vashum, accountant, Reverend Achung Zingkhai, kala Reverend Emson W. Shimray, hibingna auditors kathar rāzangki kajina. Ashila kashokmilu cho. Pension wui. Pension wui chi khipā milo. Ishiwui pension wui hi, aja athang kathar akha pangshang haida lei. Aming chi arui Reverend Ringmayo, Reverend Aphang, Reverend Doctor Mathotmi, chieina akhava marāmana chang, ha. Khalengshang a marāthura, chieina Reverend Shangkhaningkha. Chibing hina pensions wui committee sāda kapang haida khaleina. Athumbingla kha rānganingmilu cho, phonda. Pai haira chang. Tangkhul Baptist Pastors Association wui kathānnabing hi aja kachung haira. Ishi TBBA wui Working Committee President na thānda, kala Women Fellowship wui einala President na thānda, katharla, kala kachamla zangda nganingser kahaina. Kha mangāli nganingda khaleibing hina aja kathar kapang kahaiyabingra. Kala ishong eina ithumwui auditors bing, kala pension scheme wui committee la zangda lei. Katonga hi ithumwui President na aming pāshokmiser haira. Ara ithum Varewui ming singda seihā sākhavai, Varewui tui akha ithum pāngarumsa. Hi kathānnabingli Varewui raona, Paulna Timothyli hāngkahaiya tuina. Vāsāhaira, sākahai saikora chiwui vang Varena ithumli sāmanmira, kala ot mangā hi nathum ara pinglāk eina sāphalungra kaji tuipam akha ithum pāngarumsa, kala seihā sāngarumphai sāsa. Timothyli kakapiya chithi kakhanewui chapter 4 wui verse 1 to 7 eina tangda 8 eina tangda ithum pāngarumsa. Ili rida ot sākahaibing, kala ri kathar kazangbing, Varewui tui hi ithum nganāngarumsa, kala Varewui sokhami khuikhavai sāsa. Hithāda kapihaida lei. Kharingabinglila, kathiyabinglila bichar sāki kajiya Vare kala Khrista Jishuwui miktāli, kala ana awunga sāda mungki kaji haoda, ina nali hi saklāk eina kapona. Tui hi hāshoklu, kumshok kumzang mayanglu, Theikhui ngasaklu, machinlu, katomlu, tamkachitheili machokchaihailu. Mibingna khamashung tamkachitheili mahengsangla, athum khalatta ningkachāngli shura. Kala nganākhangai hāngkachithei ojābing kachungkha chili shurga kashur atam rāhaira. Khamashungli manganāsangla, hāngkhanganāva khararchanli ningchāngmeira. Kha nava ngararsak eina sālu. Kachot kazangli khānglu. Kathānna evangelist akhana sāran ot chi sālu. Kala Varewui otram khangatha akha sāda nana sāran ot chi ungshung ngasaklu. Iwui vangva kapang atam rāhaira. Ina kaphā khangarar chi ngararhaira. Yongki kachila yonghaira. Kala shitkasang chi ina mayonhaira. Chithang zimiksho khangaronga mashunwona miki kajiya khamashung khangarongwui kuihon china ili ngaraida lei. Hi Varewui tuina. Ot sākahaibing vangla, Prohona nathumli khamashung ot kasāwui vang kuihon ngaranmihaida lei. Kala kathar rāzangki kajibing saikora, Prohona hāngkahai kathānna akhana sāki kaji ngararsakta sāmilu. Tamchitheimilu. Mashunglāk eina sāmilu. Varivarana nathum saikorali somiranu, thānmiranu. Seihā sāsa. Tangkhul Baptist Pastors Association phāshokmida reisang khangasaka Varivara, nali ningshi. Tangkhul Baptist Vareshi saikorawui vang kharin akha leilāk eina, hina ithumwui Vareshi rinli manglārin reisangmei khavai, ithum Tangkhulwui Baptist Vareshi khokkha sāda nawui otram ngatha khavai da, Proho, nawui Manglā Kathara china kasatmida, nawui rao, nali shitkasanga nawui raobingli ningli phaning ngasakmida, longnao hi Proho khuishok khami vang, phāshok khami vang, Proho athumlila Varivara nali ningshi. Longnao hili thānkhavai vang, thuikahai atamli TBPA wui President na thānlaga athum committee bing kayākhana ot kachungkha sāmihaira. Women Fellowship shong eina Varivara President na thānlaga athum committee bingna athumwui kashap ningtharlāk eina ot sāmihaira. Varivara nali ningshi. Lanshitli mashungda ot sākhavai, nawui otram ngatha khavai, auditors binglila nana Proho ot sāngasakmihaira. Pastor bingwui mirinli, Varivara, rarkahai atam tharanli, ot masākharar atam tharanli, teomeikhalei ithumli ngachonmi khavai da pension scheme wui committee la ngavāngasakmida athumnala ot sāmihaira. Varivara kachangkhat nali ningshi. Proho nawui rao Paulna, ina sāki kaji sāhaira, ngararki kaji ngararhaira, sākuphaira, ina sākahai chiwui sāman i samphangra, kazingwona kuihon chi mira da ringkaphā kachihān thāda, athumna sākahaiya saikora chiwui vang, Proho khamashunga ningtharlāk eina sākahai chiwui vang, athum saikorala ringphāranu Varivara. Athumna sākahaiya, otram ngathāmi kahaiya saikora hi, Varivara, mashimānranu, reisang ngasakmilu, Varivara theimathei ngasakmilu da, Proho Varivara athumna, Proho sākahai saikora chiwui vang, nawui sokhami chi athum avāvali tāshungmilu da, Proho ithum ningkashi eina ngasoda, ithum vang otram ngathāmi kahaiya committee saikora chiwui vangla Varivara nali seihā kasāna. Atam hi Varivara nana khuirāmida, achiva ithumwui thot atam Varivara kathar akha rāluihaoda Varivara nawui mingli, ara TBBA wui, ara committee sākhavai vang, ithumwui president na, kala secretary da nana Proho thānngasaklaga, ara kathar akha nawui mangāli rānganinghaira Varivara. Women Fellowship song einala Varivara, president na thānda hibing hina ara committee sāra da Varivara nana ithumwui vang khuirāmihaira. Varivara ithumwui lansin audit sāmikhavai vang, lansin vangla auditors kathar akhala nana ithumli khuirāmihaira. Pension scheme wui vangla da Varivara nana ngarānmihaira. Saikora hi vang Varivara nali ningshi. Term akhawui vang kathāna sāmikhavai vang, nawui pamli Varivara nana hibing hina sākha Tangkhulwui Pastor Association Baptist wui reisangmira jihaoda Varivara nana phāshok khamina. Varivara nana theimilu. Proho nana kakhuisangmilu. Athum saikorali Varivara nana Proho kathāna sākhavai vang, Proho manglāwui kathāna, Proho sāshapkhavai vang, Proho nana kathāna akhali nawui thao neomida, Varivara aja nawui vang kakashunga, khamashunga, ning kathara, nawui kathāna avāva sāngasakmilu Varivara. Aja ithumwui atam hili, Varivara manglā ringyāk ngazan kahai, kala ithumwui reikasanga thot hili Varivara mangā kahak kakhuikhavai khalei atam tharanli, Varivara athumli Varivara nawui manglāwui thangkhamei awor pangshap nana khamilu. Proho nana ngachonmilu. Athumna kasāsā kachivali, kashurabingna shurngailāk eina Proho mayākhangaiya athumli chikathāwui Khrista nana khamiya nawui ningai khamathā, Varivara nawui thangkhamei awor, nawui manglāwui pangshap chi sangmida, athumna thānlaga ot kasā atam tharanli, Tangkhul Baptist Pastor Association hi reisangmei, mataimei, kashungmeida Varivara, chingrui eina ithum Tangkhul Vareshibing, ithum Varivara nawui mangāli khokkha yangkasāda okthuikhavai, manglā church kachiwui reikasang samphangkhavai vang, nawui sokhami chi saikorawui tungli tāshungmilu da, saikora hi vang Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Otram ngathāmi kahai, kala ngathāmi khavai mayā kahai saikorali ringphāya, ningshiya. Ithum katonga hi President wui azingli ot kasāna. Athangwui chi President na haophok haolu da i kānganing kahaina. Kha President la atamliva mayuimalomo. Kathālala, working committee na ishi pastor li hakkhamei citation akha mikahai chiwui vang ringphānāya. Ishi staff bing chi apam chālāk kahak lahai khavai sāra. Arui ithumna special sālāk kahai special song hi conference choir wui eina nganā ngarumra, chi kakup ngasuda arui ngayāwui paophona awui atam chi rākhuimiranu. Ojā Songchan, awui leikashiva kala choir member saikora, ningshi kachangkhat kho, ringphāna kachanga. Arui Manipuri Meitei tui eina laa sālaga imang chili pamlaga, ya, chakchārabra da ngahānakha, kala mangahānkātheilapaiya wo hibing hi da. Chukmaja, kathāda Meitei laa sātheida khalei khala chang, high school katam atamli, Hindi va khala mathei. Kha Hindi class 8 eina tangda tamhao. Thāda kakapi thāda chang. Sālākda leira da phaninglaga. Kha ningyāng ungkachangkhatta. You have done your best. Varewui ming tekmateimeiranu, nathumlila Varena somiranu. Kala TBPA wui kathānabing, hikathā atam hili phaningungmida, Varewui pao khamathā hākashok hili sharuk khuikhavai sangkhamiwui vangla kachungkha ningshiya. Pastoral ministry nathumna kasāna, iva pastoral ministry la masāranga, nathumli khi tui eina encourage sāsi khala chila matheithura kha, seihā sālaga, thāda iwui ningli rākazang nathumli encourage sākhangai, tuikhur teomeikha encourage sākhavai sāra. Kala iram Somdal Baptist Church, yaokahomana thānda, iramnao kayākha rāzangda khalei khala matheithura, ningshi kachangkhat haira kho. Nathumwui sheba, nathumwui saikhalam, malāng kachangmana. Leishilāk eina otram ngathāmida lumtur eina rāpam khangasak ningyāng ungkachangkhatta. Kala Somdal hili kharā achina kharena, iwui vangva. Marālākrang kajina. Chieina rāzanglaga Somdalli acha kathei khipā mamei leikhala da chukmajala maung kajina wo. Chieina khararnao akhana, ojā nava khi khalei da ngahāna chieina. Ya, i Kamo shongwui mina. Iwui kha hānglala matheiki jihaida, kha hānghaoga da, ithamnaona da kahāng eina. Yo, ithamnaona jiakha naram ngalā iramli phasanglaga va. Phaninglala maungthu kaji. Ishi Tharmichonna theiakha ili rai sāhaora da chang. Thāda khali rāzang thā, first time kharā sāhaida, i connection akhala maungthu kajina wo. Chieina iwui vanga Tharmichon hi ishāchonwui naongalāva kala ishāva hi Tharmichonwui anivana. Chieina shimkhurlāk kho, chieina hili phasangda chiwui vangla ringphāya, ningshiya. Chieina ishāwo ram phākhaung thāda ringphālāk eina khaunglāka. Kala ringphālāk eina mathālāk eina sheba sāmi, ringphālāk eina ngasāmkakhuila samphang ngasakta, ningshi kachangkhatta kaji hi rimeithuida chi hānghaoga. Pastors Conference jihaoda ithum preiva ngarābing rāzanglala specific sālāk eina nathumwui ngateihāngngai topic masangmithura, kha nathum rākazang ithum kachangkhat ningyāng unga. Ringphāya, ithumna hili matuingarumda khalei hi, i gaharawuina da manganāda leimara da i shitsanga, chang. Nathumna shimkhur akha sāda preigahar sāda, Varivarāwui yaohomkhavai rākaho atam chitharan nani preigahar khararchan sālaga, Varivarāna inili kahona da mayāda, kazat sāhaoda, yaokahoma akhawui shimkhur, yaokahoma akha sāda kazat hi, nawui sharuk kahaka zanglāka kaji chi mamalai ngasakngaimana. Mayarnao ithumna ayarli ot kasāna. Ithumna ot kasā hili success kasā hi preivawui role haklāk eina kazangna. Haklāk eina zang kho. Ithumna kaphā kayākha sāngailala preivana kateokha chili makatomngaithura jiakha ithumla thaona phālāk eina masārarmada. Kha ipreivana amei sālu cho, amei chi phāra. To katommiakha sāngaimeikhar hila ot kasā hi, kaphā ot kasā hi. Chieina gahara ngarāna pastor wui title khuiphunglaga zatsālala, ministry li nawui sharuk kahaka zanglāka kaji hi tamkachida phaninglaga seihā sālaga katom ngasakngaiya. Kala na gaharana sāda khalei ministry chiwui lungli gap kali leida lei, ina kali preach sāmipaira, ina kali katompaira kajiwui opportunity chi, chi phāngasakngaina kajina. Yang ipreiva awui khangazan kachungkha lei. Thālala, katom theilāk eina katomma. Chang weekend rāhaira jiakha mei, nana hokhangai mi holu. Ina kashak kazā hāngga. Shimkhur akha nana hokhangai shimkhur akha holu. Ina kashak kazā hāngmiga da ipreivana chithāda ili hāng. Ina chukmajalaga, ali shili hosa, ali hosa da ina ho, kha ana, amei ina hāngmiga. Nana mizākhangai mibingli holu da iwui ministry chiwui gap chi ana bridge sāmilaga, katommilaga ministry sākho. Chieina preiva ngarāwui role haklāk eina zanga. Aja nathum kharā hi eina tangdala nathumna katommida lei kaji theilaga chiwui vangla kachangkhat ningkashi masotmingaida lei. Chotta, pastor wui mirin chotta. Yang kathālala, Varivarana kahona da mayāda, nani preigahar zatrumhaoda, kachot chiwui lungli Varivarawui sāmanla leirasa da ningtonglāk eina otram khangatha chili, gaharawui pheipāng sālaga otram ngatharumlāklu kaji hi ningkashi tui kahāng eina ngasoda chi hāngchiphun khangaina. Arui ngayāla thāda ithum yaokahoma kajiwui maramli, kaphā yaokahoma kaji maram hili, thāda teomeikha machukngarum khavai sāsa. Ina seihā sāga. Kaphā yaokahoma Proho namangna. Nali shurlaga nana chisin kahaiya nawui raobingna da ithumna Varivara nawui yaoshimli, ithumwui khavāt khangazan kachungkha leisālala, Varivara nali chihānlaga nana ngachonmirar kajiwui ningkhalumwui lungli, ithum nawui yaoshim mayonda nawui yaonaobing homda khaleina. Varivara arui ngayāla nawui kharinga tui eina ithum ngaheo yanglaga kaphā yaokahoma hiwui khararchan ithum machukngarumlaga, Proho ithumwui ministry li teomeikha manglala mataikasang ngasā khavai Varivara nana ithumwui wuklung khamong rāshomilu. Nawui rao i ngazanlāk eina nganingda khaleina Varivara, experience la maleimana. Yaokahomawui mirinla maringranga. Kha Proho nawui kharinga tui pālaga, teomeikha manglala kasat kasang hili, nawui raobingwui vang kankhanā ngasāpai khavai, Proho narao ilila rāngachonmilu. Iwui makathuk saikora Proho nana chipemmilu. Ina ngarānkahai hili langmeikharda nawui manglāna matuimida, kala ina tuikhur akhamang hāngshoklala nawui manglāna nawui raobingwui wuklungli matuimida, chungmeida phap katā samphang khavai Varivara nana ot kharā sāmilu da ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ithum John chapter 10 chi Tangkhul tui eina pāluishit khavai sāsa. Ina Tangkhul tui eina hithāda pāshoka. John chapter 10 wui verse 11 eina phoklaga 15 eina tangda. I kaphā yaokahomana. Kaphā yaokahoma china yaobingwui vang manglā chihomi. Yaokahoma makhaninga kaja masā kakhuiya mi china kharang rārāli da kathei eina yaobingli chihohailaga yamhaowa. Kala kharang china yaobingli tukkhayangda kashamyang haowa. Masā kakhuiya mi china yaobingli mashivāmada yāma. I kaphā yaokahomana, ina iwui yaobingli thei, kala iwui yaobingnala ili thei. Avāna ili kathei thāda, inala iwui Avāli thei, kala ina yaobingwui vang imanglā chihomi. Hi kharinga Varivarāwui tuina. Chieina hili kaphā yaokahoma kajiwui maram hili machuk ngarum khavai, kala phap tāpaimei khavai, arui John chapter 10 wui verse 11, verse 10 eina haophok, verse 10 eina haophoklaga 15 tāshungda khayang atam chitharan, yaokahoma ayur kathum samphangda lei kho. Chieina ithum chi teomeikha machukngarum khavai sāra. I yaokahoma ayur khani hi i mamatuishokngai kajina. Hiwui maramli i mamatuingaimana. Kha ithum kaphā yaokahoma kaji hi phap tāpai khavai yaokahoma ayur khani chila ithum teomeikha machukngarumki kajili tāhaira. Chieina nathumli kahāngna dala makhuimilu, kha hili zangda khaleiya yaokahoma ayur kathum hi ithum teomeikha machukngarumlaga, i kali nganingli kajila Varivarāwui mangāli ningtharlāk eina ithum chila ithumwui wuklung kapeo yangkhavaila sāda seihā sākakhuiya ngayā ngasā khavai sāsa. John chapter 10 hili yaokahoma ayur kathum kapihaida lei. Khare chi, khare pa chi kachikathā khala kaji tharan, verse 10 li zangda khalei, "The thief comes only to steal and to kill and destroy." Khaliya yaokahoma, yaokahoma sāreklaga, yaoshimli rāzanglaga, yaobingli tukshai khavai kasā akha zangda lei kho hi. Verse 10 li, chapter 10 wui verse 10 li. Chieina hili awui ningrinva yaobingli homkhavai maningla, awui ningrinva rālikhui khavai, rāsāthat khavai, kala rātukshai khavai, shimān ngasak khavai, ava yaoshimli kharāna. Ana yaoshimli kharā hi awui agenda va khikhala jilaga, yaobing chili mayon khavai maningmana. Kha akhalattawui tongzā khavaiwui vang, ava yaoshim hili kharāna. Hili ina ngaheo yanglaga, Ezekiel chapter 34 wui verse 1 eina phoklaga 10 tāshungda kapikahai chi iwui ningli chi rāzang ngasaka. Verse 2 li, "They feed themselves instead of feeding the sheep." Hikathā khaliya yaokahoma, yaokahoma sāreklaga yaoshimli likhavai kharābing hiya, yaobingli phāwui khavai maningla, akhalatta thokhui khavai, they feed themselves, verse 2 li. Chi zangda lei kho. Verse 3 katā atamli, "They eat the fat of the sheep and clothes with their skin by killing them." Athumva yaowui asā shailaga, yao taithatlaga, yaowui ahui ngahonlaga, sāri sāvaida, akhalatta lumkhavai sāya da hānga. Verse 4 li katā atam chitharan, "They did not strengthen the weak or heal the sick." Ngachanda khaleibing, chotda khaleibing chili khangmathotlaga raikhavai, kala athumli phāsangkhavai masāmana da verse 4 li zangda lei kho. Verse 4 wui B katā atamli, "They did not care for the lost sheep, instead rule over them with cruelty." Shimān kahaiya yaobing chili phākhuilaga hongra kajiwui kaphaning maleimana. Kha yaobing chili in cruelty, sāshilāk eina yaobing chili homa. Ezekiel chapter 34 wui hāngda khalei kho hi. Kala verse 5 katā atam chitharan, "Instead of bringing the lost sheep, because of them the sheep scattered away from the sheepfold." Shimān kahaiya yaonao va phākhuilaga hokhaungpa maningla, athumwui vang eina yaobing yamser haowa da Ezekiel chapter 34 li, verses 1 to 10 chili kapihaida lei. Kala azing chithākha chikathā yaokahoma chili Varivarā ningyāng maungma kho kaji hi tharzari eina Ezekiel wui lairikli Varivarāwui ningyāng makhaung kapihaida lei. Ina ngaheo yanglaga John chapter 10 wui verse 10 li zangda khaleiya khaliya pāwui otsak thāda theida lei pa hi. Kakhaneya yaokahoma chiya kachikathā yaokahoma khala kaji tharan, a hiya hireling, hire kasā, chang vaikakhui. Iwui yao thāda mayonmisālu da vaikakhui, yaokahoma makhaning, mi masākakhui, laga mayon khangasak. Chieina athum hiya masākhuilaga aman mida leihaoda athumva yao home. Kala yaobing chilila phāwuiya. Yaobing chili mayon khavaila sāya. Kha athumwui problem va khikhala kaji tharan, ramfu kathāna rātukshai khavai kharā atamli yaobingli protect masāla apa yamthuihaowa jida. Kala a yamthuihaoda, ramfubing china, kharangbing china rālaga yaobing chili chayang haingasakhaowa. Khiwui vang khala jilaga awui yao maningthuda, ana chiwui risk makhui khangai, awui manglā machikatmi kharar. Tolop samphangda khalei chiwui vang thāda kahomda da pailāk eina khuithui kahai leiya da. Chibing chinava wai kakhuiya, masā kakhuiya, yao kahomabing china. Athumwui otsakva hili khayang atam chitharan, ishi ithumwui context eina yangsa jiakha, athum hiya tolop athishurda, tolopwui athishurda ot kasā. Chi hānglaga arui khararchan akha phaningungda leida. Pastor akha hi iram kathā thāda khuteowa kahaida leira, tolop teohao. Chieina awui message, sermon chi kashushamang matuihao. Minute 5 kathāmang matuilaga thāda tāhai. Tāsāhaida church member bingna niyam ungmada, "Yaoja, kasāngmeidala matuimilu sai," da hānga chieina, "Tolopwui athishurda kashi kashāng khaleina." Ha. Tolop teohaiakha thāda message kashuna manghao. Tolop kachunga kha kasāngmei mathāmeida khangarānna da thāda ngateisak eina kazatla ngavālākda lei chang. Chieina athumbing hiya wai kakhuiya, masā kakhuiya, yao kahoma sāhaoda, athumwui manglā machikatrarmana, yaobing chili leikashi kaji chi. Athum kannada leilakha eina tangdava yaobingli mizāra, kha thālala, kalāshi kapai kharā atam chitharan, yaobingwui vang manganingmila, a yamthuihaowa da, kakhane yao kahomawui group chi chithāda zangda lei. Ara kakathuma pa hina kaphā yao kahoma, yang kaphā yao kahoma kaji chi hili zangda lei. Hili hāngda khalei hi arui verse 11 wui eina chingpa katā tharan Jishuna i kaphā yao kahoma kho. Kala yaonaobingwui vang iwui manglā chikatmi, yao kaphā yao kahoma china manglā chikatmi. Kala yao avavawui, "I know each of them by name." Yaonao avavawui aming ina thei. Iwui yaobingna ili iwui akhon shai, kala iwui yaobingwui kachap akhon ina shaiya da hānga, kaphā yao kahomawui otsak hi chang. Ina chonthang rāzangthangla kala thāda here and there, i pastor masākhavai Varivarali i seihā sāya kaji chi, chi khamashungna. Chang iwui ningli masākhangai maningmakho, kha Varivarawui mangāli yao kahoma akha sālaga, yao kahoma akhana sāran i masārarpaishina Varivara kajiwui khangachee. Chiwui vang eina Varivara, ili pastor ministry li machihomilu kaji seihā kasā chila chiwui vangna. Kha deep down in my heart, iwui wuklungli, ina kahaowa da matuikharā akhana, makha mahakna kaji, church member machungna kaji, thāda shimlak 50, 60 kathāwui chang, chiwui pastor akha shiva sāngaiya da iwui wuklungli, chiwui kakahao akha teomeikhava lei kajina. Kala ngasotnaobinglila chi khararchan sāya. Ina chi khiwui vang khala, ina kateonao akhali pastor sāngaiya kaji, khiwui vang khala kaji tharan iwui wuklungli ina kakahao hi, ina ngathor thuilaga, church member bingwui vang ngathor ina seihā thuikasā atam chitharan, imik khami zang khaleoda family katonga ina iwui ningli theikashap. Church member katonga ina mikpilaga ya Varivara da seihā kasā tharan, church member katonga iwui ningli theikashap, chiwui size chi iva chi ningkachāngna. Chithāda mi avavawui vang, shimkhur avavawui vang, aming theilaga seihā sākhami kajipava kahaolāka, chipa chiva chang. Pa chieina, pastor akha sāda hili hāngda khalei hi, "I know each one of them by name." Kaphā yaokahoma hiya, yaonaobing avavawui aming theiya kaji hi aman sālāka da iwui ningli chi khuilaga kahāngna. Kala hili kaphā yaokahomava, yaobingwui vang awui manglā chihomi da Jishuna hāngda khalei hi, thāda tuimang eina kahāng maningla, a masāthimi kachanglaga, chang manglā chihomilaga, ana thikhamiwui vang, ithumli kharing samphang khangasak mirin ana ithumli ringkachitheina. Kha Varivarana, chi vāshungdava ithum maphungrarmara jihaoda, yaonaobingwui vang ithumli thimilu kajiva Varivarana ithumli chi demand va masāda leimana. Chiwui vangla Vareli ningshi, ithumwui khangazanla katheiwui vangra da khuiya. Kha hili hāngda khaleiva, Varivarana yao avavali leikashiwui chānjam hili hāngda khaleina. Yao hangchikoda chiko, yao shimli haihailaga, shimān kahaiya akhali phāzat kahaiya yaokahomawui wuklung kaji chi aman sālāk eina Varivarana chi chānjamla haimida lei kho. Chiwui vang eina arui ngayā thāda ina ithum avavali phaning ngasak khangai hi. Aja thāda nawui church phaningunglaga, ithumwui yaonaobing kali kathāda zatmameili khala kaji hi, ithum avava theishapda leila kaji hila phaning ngasakngai kho. Yaonaobing katonga chi yaoshimli asā mathālāk eina pamserda leika, ngahongli chapzatda khalei yao mazangmaraoli. Shimān kahaiya yao mazangmaraoli. Yaoshimwui eina muthuihailaga ngahongli chapzatda khalei manglā mazangmaraoli. Hiva saklāk eina phaning ngasakngaiya. And do we care about each of them? Yao avava Varivarana nawui pāngli chisin kahai hiwui vang, avavawui vang, ithum care masāli. Ithum kayākha aman sakta athumwui vang phaningda lei. Chang Varivarana ithumli account poki kajiva, yao avavawui account ithumva mira de chang. Yao shākhawuili hangchikoda chiko leikasāwui account la mira. Shimān kahaiya pāwui account la ithum Varivarawui mangāli mira de. Yaopa chi kali vāhao kaji tharan, inina mathāda mangakuihaisākha, Varivarawui mangāli khi vāngahānkāsi. Iwui khangacheeva china. Varivarana ili yaonao chisin kahai avavawui account, Varivarana ili pothang, i khi ngahānkāni khala kajiwui khangachee, katharin chiwui vang eina, Varivara, ili pastoral ministry changliva machihomilu. Mission li thāda ot sālaga pamge kaji chi Varivarali kapola chiwui vangna. Ithumwui ningli chiwui seriousness leingasakngai kho. Varivarana nali awui yaoshimli chisin kahaiya yao avavawui account, i thangkha Varivarali vāmira chang kaji hi phaninglaga, hangchikoda chiko yaoshimli leida khaleiwui vang Varivarali ningshisa. Kha muthuikahai akha chila phākhui khavai ithum saklāk eina hotnara wo. Chieina ithum kayākha sakta chi machukda leikhala kaji chi phaning ngasakngaiya. Mikumo sāhaoda, mai ithumli leishilāk eina treat kasābing, khaleinaobingna ithumli ngachon kahai phaninglaga, indebtedness chiwui vang eina athumli nganaimei kahai kathāla leipapamei kha, chiwui vangla Vareli ningshisei. Kha ithumwui eina yāmkhavai sāda khalei yaonaobing chiwui vangla ithum Varivarāwui mangāli account mira kaji phaninglaga, ithum athumli phākhuikhavai ithum hotnā phalungrali. Athumli warning khami, athumli discipline kasā kaji hi Varivarāna khamayāna wo ithumli chang. Discipline sāphalungra, discipline sāra. Ina wukkhananglāk kahai akhava, discipline va masāma. Thikahai tharan funeral makhuimimara kaji kathāwui zat. Ithum chi leida chang. Ari arai shāya kajiva thei. Ali chiwui vang eina muthuikahai chiwui eina hanungkhavai, ning ngateikhavai. Thāda ningsanglāk einava masāmi, kapānda chāmmang phalungchinda ari arai kashaimina da neglect sāsālaga, overdose sālagava thithangva funeral makhuimimara da kahāng hi Varivarāna ningyāng ungmaraola? Yao chi nawui pāngli chisin kahaina kaji hi ithum mamalaipaimana. Funeral makhuimila, chichan kahaiya manglā chiwui vang Varivarāna nali account kapo tharan, na khi ngahānkara? I khi ngahānkasi? Kaphāranu, kashiranu, kahāng khanganāranu, kahāng makhanganāranu, Varivarāna nali chisin kahaina kaji hiva saklāk eina khuilaga, ithum chi shimān kahaiya, muthui zatda khaleiya manglā chibing chili ithum saklāk eina khuilaga, yaoshimli hokhaung kaji chi ithumwui responsibility na kaji hi khuingasakngaiya. Chieina ithum avava hi mikumo sāhaoda, Varivarāwui khamathā, Varivarāna ningyāng khaung kaphā yaokahoma kaji chiva, mai ithum khipākha chi makashungrarmana. Kha ithum Varivarāwui mangāli ningtharlāk eina arui ngayāla check sāngasakngai, Varivarā, ina nawui yaobing homda khalei hi, i hi category kachipali zanghaokhala chang, ina kayākha faithful sāda Varivarā nawui yaobingli i mayonda leikhala chang kaji hi phaningngasakngai kho. Varivarāna nawui pāngli chisin kahaiya yaobing katonga hi yaoshimli pamserda leila kaji hi chukmajalaga Varivarāwui mangāli seihā sākhuingasakngai kho. Shimān kahaiya yao mazangda leikhala chang kaji hi ning kharitta Varivarāwui mangāli ithum kaphā kaji hi khamataiya akhana da khuiya. Ezekiel lairikli kahāngva, nana hāng warning sāsālaga manganāla thikahai chiva awui kathiwui shongran awui tungli tāra kho. Kha nana mahāngmachinla thikahai, thihaiakha awui shongran nawui tungli tāra kho kaji hi yaokahoma ithumli hāngda khaleina. Chieina ithum chi ning asharlāk eina chi phaningngasakngaiya. Ina yaokahoma kasāda Varivarāna awui yao chisin kahaiwui lungli, "Have I done my best?" Iwui kashap khuishoklaga i hotnāhairala kaji hila ngahānngasakngaiya. Iwui sākathei eina tangda i hotnāhairala kaji hi phaningngasakngaiya. Kala ina sāda khalei ot mangā hi Varivarāna ningyāng ungrala kaji hi, hila ngahānngasakngaiya. Ina pastor akhana da, yaokahoma akhana da, church akhali pamda khalei, kala hili ina ot sāda khalei hi Varivarāna ili ningyāng maungni khala chang kaji hi, hiva toilāk eina hiwui question va ngahānngasakngai. Ina ila missionary akha sāda, thāda iwui ningli iva chi question sāchinga. Iwui tolop, for example, iwui tolop hiyākhana jiakha, chi thākha kachāng akhali zimiksho thumrā leida khalei hili, iwui tolop chi ngayartālaga thangthangli, iwui tolop hi kayākha ungkatā khala chang, Varivarāwui pheisā eina samphangda khalei hi kayākha khala kaji eina tangda iwui ningli iya chi maramrali chukmachuiya. Kala ina samphangda khalei hiwui athishurda aja i ot sāhairala kaji hi, chila thāda iva, i khalattawui vang chi question sālagala ringa. Ang, chieina ithumna ot sāda khalei hi, Varivarāna ningyāng unghaira da kaphā rao, faithful servant da Varivarāna kahowui lungli ithum zangrala kaji hi, hi phaningngasakngai saklāk eina. Kakhaneli, pulpit ministry, Varivarāwui pao khamathā tamkachithei phākhavai hi, hi aman saklāk ko. Kha hi eina ngasoda, hi eina ngasoda aja ithumwui atam hili darkar sālāk eina ina kaphaningungda khalei hi khikhala jilaga mercy ministry, lumashan khamiwui ministry hila darkar sālāka da iwui ningli hi khuida lei. Ram kachivali rameiva lei, ram kachivali marānao lei. Rameivabing, marānaobing, yaokahoma akha sāda, ina athumwui vang kayākha sakta phaningmi khala kaji hi, hila examine sāngasakngai. Pulpit ministry hi aman saklāka, Varivarāwui pao khamathā hākashok hi aman saklāk ko. Kha hi eina ngasoda, Varivarāwui lukhamashan, Varivarāwui leikashi otsak eina kachithei kaji hi, hila aman saklāk kajina. Hi mazangla pulpit ministry mang eina success masāpaimana. Ithum pastoral ministry hi chang, nathum kaikhana phaninglapai, ta tolopla machung ithumwuiya, mei nawui tolop chi machungmana kathālala, shimkhur kachungkha, nana pastor sāda khalei ram chiwui shimkhur kachungkhaliva nawui tolop chungmeida khalei ko. Nawui yākha makazā, nawui yākha kachāng kachida masamkaphang shimkhurna chungmeida khaleina wo. Ang chieina mercy ministry, widows bingwui vang, ithum rameivabingwui vang ithum kayākha sakta phaningmihaira khala kaji hi, hila evaluate sāngasakngaiya. Kala widow ministry, rameivabingwui vang kaji tharan, preiva ngarā nathumwui role kachungkha kazang ko hi. Thangkhamangla yaothui vāmilaga, ya John kathāli, akathuiva kathāli da yaothui vāmilaga khararchan vāsākhami, encourage vāsākhami, aman saklāka da khui. Rameiva masārang kachibingna, rameiva akha khangasāwui kachot matheivāmara. Ishāni rameiva sālaga, thāda ili nganailāk eina pamhaoda khararchan kasā chinga. Ana hānga, irihā, nashāwo leilakhava, ishi shim hiya mi rākazang kapai maningmako. Chā kasem, roti semlaga mi kashai thāda iva chi ngalang zārshapa. Ringphāna ko, kha nashāwo thithang eina khipākha iwui shimli marāluimana. Chihān khavaila maleimana. Ngakaosang khavaila maleimana. Iwui ringkaphā hāng khavaila maleimana. Iwui kachot khararchan sā khavaila mi maleikachangmana da hānga. Chieina, mei ramramli rameiva shānglāk kahai rameivala leipapama, Vareli ningshi. Kha sinā lupā lan chimangna maningthu jina wo. Preigahar ringrumda leilakhava, gaharali khararchan sālaga, wuklung kachot share sālaga, okthui rārumhao. Khara zatthui kahai tharan mirin ngachak yang eina chihān khavai maleila, chihān khok eina ringda khalei rameiva kachungkha leisāra ko. Varivarana rameivabingwui vang, "I am the defender," da hānga. Aja yaokahoma kasāda, ithum kayākhana rameivabingwui vang sakta phaningmida lei. Hila phaning ngasakngai. Kala ramramli marānao lei. Marānaobing hila chotlāk kahai people group akhana. Chihānsang khavai makhalei, phaningsang khavai makhalei mirin athumna ringa. Ina chukmajalaga Varivarana yangkatā tharan, church member katongali Varivarana thei, Varivarana leishi. Chili rameinao marānaobing, hili Varivarana mataimeida leishihaida kaji eina thāda iwui ningli va chi ningli rāzanga. Ningli chili, chila phaninga. Chieina marānaobingli ithumna kayākha leishida sheba sāmihaira, otram ngathāmihaira. Chang, Pastor Preivu ngarāwui role tarākha kazangna chi. Thangkhamanglala thāda shaikaphā hānglaga, marānao akha khani, o marānao akhamangla rāluna, rāphāzākhuilu, lumtur eina rāphāzākhui khangasak. Masāngla thuirarwuki jida nao chi, thuikharar tharan, nathumlila leishi mataira. Kala nathumna leishida otram ngathāmi kahai chiwui vang, athumwui mirinwui testimony li Varivarali ningkashi miki kajina wo. Aja marānao kateoteonao leida khalei, thangkha mathangkha thuirarser kaji atam chitharan, yang athumwui mirinwui testimony li nathum zangra. Kala nathumna leishimi kahai chiwui vang eina Varivarawui leikashi experience sālaga rarkāki kajina wo. Chieina marānaobingli care sākhami, rameivabingli care sākhami, makathuk shimkhur, otpānglāk eina, shimkhur kachikathā lei kho, otpānglāk eina sālala, heiwun makhaung shimkhur, tala ngavā phalunga, lei phalung kho. Chikathā chili ithumna kayākha leishida otram ngathāmi khala kaji hi, hi saklāk eina phaning ngasakngai kajina. Chieina leikashiya ojā ngarā, pastor ministry lila mazangmada khi tarākhala hāngra kathālala, Varivarana nathumli awui yaonaobing chisin kahaina kaji hi saklāk eina khuilaga, hangchikoda chiko shimli haida khalei chiwui Varivarali ningshisa. Kha shimānda khalei akha hila Varivarana ili chisin kahaina kaji hi saklāk eina phaninglaga, shimānda khaleibingli ithum phākhui khavai, ning khangatei samphangpai khavai, ithum hotkhanā kaji chi ithum mamalailākasa. Mathui kahaiya yaonaopawui vang, Varivarawui mangāli i thangkha account mira da kaji hi phaninglaga, saklāk eina hotkhanā ministry sākhavai sālāksa. Mi katonga hi maleishi phāmakho. Pastor masālala pastor wui shimkhurli, kapharāwui eina pastor shimkhurli rarkāhaoda, ram ramli pastor li rek kakharek shimkhur lei. Ila thei. Thāda ishāvāna kahāng katonga mamayākhangai shimkhurla thāda lei, khangachāna. Chiva athumna kasāna. Kha ithum chiwui athishurda respond masāpaimana chang. Athumna chithā sālala, iliva Varivarana chisin kahaina kaji phaninglaga, Varivarawui leikashi chipuikhuilaga ithum leikashi extend sākhavai sāphalungrali. Kala wuklungli leishi kathei Varivarawui leikashi, passionate, compassionate heart, ithumwuilila leilaga, ya Varivara nawui leikashi iwui shimkhur hi einala shokranu kaji hi seihā sālaga, ithum Varivarawui yao homkhavai sāsa. Kala hi kasā hili preiva ngarāwui role kahak kazanglāka kaji mamalaila, preiva ngarānala ningtonglāk eina support sālaga, Varivarana ningyāng khaung awui rao avava ngasāda ithum okthuisa, kala khanaowa zimiksholi kaphā rao da shānkakhui awulungli ithum katongala zanglāksa kaji hi arui ngayā nathumli shumeikha eina encourage sākhangaina. Hi nganākhuilaga iya, Varivarana hāngkahai tuina da phaninglaga, pastoral ministry hili aman saklāk eina khuilaga, ningtonglāk eina yaokahoma nathum saikorali Varivarawui mataikhamei sokhami tāshungmiranu. Amen. Thuklāk eina, chuilāk eina tamkhui kahai, haklāk kahaiya maphamli pamsālala, nemmeikap kaji mirin eina ringkachithei Vareshiwui akhava akhana da iva machut kakhui hi, aja paopho hi akhana. Mi saikorali ngarai kachā ningai eina ngahānkashapa Varivarāwui rao akhana. Arui ngayāla apong kachungkha eina ithumbingwui vang sokhami ngasāhaira. Rāzangda khaleiya shitkasanga ithum saikorawui mayuk eina ojāwui ministry mangāvāmeiranu, shimkhurwui mirin ringphā leiyāmeiranu kaji hi ithumwui seihāla ngasāda lei. Ina ojāli mamalailāk kaji akhava khikhala jilaga, Varivarāna mayāmida sorkarwui akhava sālaga, jeep nao thaolaga, ithumli akhashi ungngaiya da awui testimony ithumli share sākachithei, aruila phaningungchinga. Ojā ringphāhaira, ithum saikorawui vang arui ngayā hila sokhami atam ngasāya. Important sālāk kahai information akha mingaiya. Aja annual gathering hili rāzangda khaleiya delegates kachiva akhama ngathor breakfast maleimara. Ithum chā mamangmara, kha ngathorwui khongkhai hi pung 7:30 chishatli ngarānmira. Chiwui vang eina ishi group va, iva ngathor chā mangkhuilaga thakta thuihaora machimilākalu. Chā mangarānmimara, kha ithum saikora ngathorwui khongkhai thaklāk eina ishi mess na pung 7:30 chishatli ngarānmira, katonga khanaowa khongkhai khuingarumlaga ithum ngathānkhavai sāsa kaji hila hāngngaiya. Khokharum khangachangwui laa sāda ithum Khokharum laali 167 hi sāngarumsa. Benediction khangachangwui seihā hi ithumwui khayāshi kapaiya Phalee Ngarumphung Baptist Church wui yaokahoma Reverend Ashok Khariwona khuimira. Saikora nganingkāda 167. Saikorala pamhaosei. Sokhami posei. Naga Baptist Pastors Forum Manipur Triennial Conference kala Tangkhul Baptist Pastors Association wui 61 kakashungwui kumpei kazip achonthang tarik 17 wui eina nana somi kahaiya Somdal Baptist Church na host sāmilaga, arui ngayā 19 February hi rāshungchaoda, Proho nana ithumwui khokharum, ithumwui seihā kasā, ithumwui masot kachigat, kala wungramwui pao khamathā hākashok, nawui Manglā Katharawui sokhami chi alungli ithum saikorali Varivarāwui ngakhai khangkahaiya lukhamashan sokhami, chipemkhami atam Proho nana khuirākhami vang ningshilāka. Prohona mayākhami chiwui alungli, nawui mingli ringkakahaiya Somdal Baptist Church na nawui somi kahai saikora chi khuishokta, rākazanga yaokahoma, yaokahoma preiva association wui alungli otram ngathāda khalei nawui raobing, ithum saikorali sailamlāk eina, mingai rereo eina otram ngathāmi kahai saikora hi Varivarā, kakhuiyaliva khamena chongmeiya, kachangkhat chikathā sokhami host sāmida khalei Somdal Baptist Church wui vang ngasālākranu. Rākazanga ithum saikoranala Proho mingli ringphāda otram khangathāwui sokhami kachangkhat leiya kaji hi shānkhuida Proho nali sochikatki. Tangkhul Baptist Pastor Association zingkum hirankha Proho Varivarāna khare khanao association hiwui kathāna, kathānva nana hāsangmida thānrāmihaira. Ajala term ungshunghaoda, women wui shongnilala, pastor wui shongnilala, ithumwui vang thānmi khavai Proho nana thānhaomi kahaiya nawui raobingli arui ngayā tharkhamathei ngahānphut pamli yaokahoma nawui rao Reverend Somina somida tharchikatmihaira, ningkashila mihaira. Ngayāwui khokharumli rāzangda khalei manglā saikoranala chithāranu, Proho Varivarā, nawui ming tekmateimiranu da ithum nawui mingli ningkashi mingarumhaira. Leishilāk kahaiya Union Baptist Church wui choir naongarābingna shitkasangwui shongza khangakhuili, wungramwui pao khamathā kashokli ngatartei eina, mathingrik eina, Varivarāna chisin kahaiya rokshot khamathā chieina Proho nali masot chikathaira. Saikora chi nawui ningyāng khaung tāshungmilu. Ara triennial gathering la, annual gathering la, Proho Varivarāna zangmida chingri eina kupsanghaira. Prohowui lukhamashan, Avāva Varewui leikashi, Manglā Katharawui thānkhami ngayurkhami, hikathā aman kasaka kazip khangarum atam rāshungrang kahai tangda, ithumwui mirinli nana shirinmida somida ngayurmiluishitlu da, saikorawui vang ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen.